Jeborjde ooda jejäwde Säajnungen. Gott sien ökonomischet Sistem em Vejlikj met de Welt äat. Nu, daut wie onse perseenliche Erfoarungen metjedeelt haben, well ekj die noch wada enloden, dien Hoat optomoaken, om äwa Dinja to denkjen, wua du veleicht nich ea äwa jedocht hast. En de Städ, daut du daut omstritst, waut ekj die aum näakjsten sajen woa, bäd Gott: Har, hast du en aul dit fa mie eene Bootschoft? Lot mie die ermootjen, aules, waut wie hia metdeelen, met Gott sien Wuat notopriefen. Dise komende Vetal jeit em Jeschaftlichen nenn un haft met onse däachliche Läwes to doonen. Opp dit Planeet sent väle finanzielle Sisteme. De Kommunisten haben een ökonomischet Sistem, de Moslems haben eent, un wie en de wastliche Welt haben uk eent. Haft Gott fa sien Volkj uk een ökonomischet Sistem reed jemoakt? Es daut fa ons emma noch aunwendboa? Paust daut met onse Tieden toop, ooda nich? Denkj mol äwa dise Wieed, waut Jesus säd, no. Kjeen Kjnajcht kaun twee Haren deenen. Hee woat eenen nich lieden kjennen un von dän aundren väl hoolen, ooda hee woat aun eenen henjen un dän aundren veachten. Jie kjennen nich Gott un daut Rikjdom toojlikj deenen. Lukas 16, Varsch 13. En de Städ von Rikjdom brucken waut Äwasatungen opp aundre Sproaken Jelt ooda Mammon. Gott siene Lektion fa mie kjeem em Joa 1996 derch disen Aufschnett von Lukas. Victor, du best de Bank äa Kjnajcht. Du hast die met de Bank vebungen, un soo lang aus du met de Bank vebungen best, woascht du dee deenen, bat aules foadich es. Un em Joa 2000, no väl Wausen un waut Schwierichkjeiten, säd hee: Victor, du best frie. Nu kjenn wie aunfangen, toop to oabeiden. Wie kjennen nich twee Haren deenen, bloos entwäda eenen ooda dän aundren. Daut es eene drastische Utsaj, butajeweenlich un fa eenje soogoa beleidjent. Oba bittescheen, denkj doa mol äwa no. Mammon es de Nomen fa eene diestre Macht, daut es de driewende Krauft hinja daut Saumlen von Rikjdom un Luxus. Mammon kjemt von daut aramäische Wuat Mammon, Rikjdom, Jelt. Eene aundre Kjwal sajcht, daut kjemt von daut aramäische Wuat Aman un bediet daut, en waut maun vetrut. Christen fungen aun, daut Wuat Mammon aus een Wuat to brucken, wuamet see Fräten un onjerajchta weltlicha Vedeenst beschriewen. Em Nieen Testament woat daut met eenen faulschen Gott jlikjjestalt. Daut Wuat woat foaken jebrukt, om no äwadräwnen Materialismus to wiesen ooda no Bejia aus een negatieva Enfluss. No Wikipedia no. Dit es daut Problem, wua väle Menschen sikj bennen finjen. Gott un Mammon vesieekjen mie beid soo wiet to kjrieen, daut ekj von an aufhenjich sie. Beid wellen een Veheltnis haben, beid wellen, daut ekj an vetru, un beid froagen, wäa mien Meista sennen kaun. Wäm woa ekj mien Läwen jäwen? Mammon well, daut ekj erwoat, daut miene Halp von am kjemt. Wan ekj met Mammon een Veheltnis moak, woa ekj sien Sklow, waut hee utnutzen kaun. Daut es sien Ziel. Mammon jeft nich werkjlich waut drom, auf ekj besied noch aun Gott jleew ooda nich, soo lang aus hee mie unja Kontroll haft. Gott oba, hee well een perseenlichet Veheltnis met mie haben, auleen fa sikj, un hee jeef aules, om dit mäajlich to moaken. Kjikj nom ieeschten Deel. Hee well mien gaunzet Toovetruen haben. Auleen fa sikj. Oba en de Städ, daut hee mie kontrolieet, es Gott een gooda Gott, waut ons säajent un no de Frieheit leit. Dit bediet, daut ekj eene Entscheidunk moaken mott. Sie ekj reed, mie opp Gott to veloten, daut hee 100 Prozent von miene finanzielle Bedürfnisse erfellen woat? Ooda woa ekj dän lockenden Feschhoaken, waut Mammon aunbeet, enbieten? Woa ekj mien Vetruen en irjent sest waut aus Gott saten, ooda woa ekj Gott voll vetruen? Ekj finj mie emma wada doabie, daut ekj jeprooft woa un daut de Froag oppkjemt, opp wäm ekj mie veloten well. De Omstend kjennen endren, wäajen dise Froag väle Sieden haft, oba em Grunt es daut emma daut selwje. Wäm vetru ekj? De Auntwuat blift uk emma deselwje. Jesus storf aum Kjriez, om mie von Oamoot to raden, daut ekj nich mea Noot lieden bruk, oba daut ekj wada Tootrit hab to Gott sienen rikjen Väarot. Oba miene Fäichkjeit, doamet vebungen to sennen, henjt doavon auf, waut ekj jleew. Aulsoo, woo kaun ekj werkjlich utfinjen, auf ekj waut jleew? Na, wan daut aunfangt diesta to woaren un ekj daut moakj, daut de Groden rauf gonen no Frost, un wan ekj daut jleew, waut ekj see, dan woa ekj miene Tomatoes-Stieda bedakjen. Un wan ekj jleew, daut et vondoag räajnen woat, woa ekj eenen Schorm ooda eene Jak nämen. Sitst, ekj vehool mie doano, aus waut ekj jleew. Daut es krakjt soo eefach. Waut ekj jleew, woat sechtboa derch waut ekj doo, un doahäa moakt mien Gloowen en mien auldäachlichet Läwen eenen Enfluss. Ekj doo, waut ekj jleew.